Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ lɛr mi pay bɛ rɛc rɛy wec kä Uganda, mi wä rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn lɛr mi go̱r ni wä bɛ jɛ nyuak kɛ yɛ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p ran ca lat kɛ jɛ. Gua̱a̱th mɛ, kuäär Uganda ni Museveni. Kuäär Uganda ni Museveni, cɛ lat inɛnɛ kɛn cikɛ jɛ kɛn kuäär wec in cual kɛ i̱ Central African Republic. Central African Republic ci kɛn ruac kui̱ŋ piny kɛnɛ kumɛ Uganda kiɛ kuäär mi cual kɛn ɣöö Faustin Archange Touadera, jɛ ramdan la kuäär duŋ Central African Republic. Kɛn kɛnɛ kuäär duŋ Uganda ci kɛn ruac kui̱ŋ piny ɛn ɣöö bikɛ duɔ̱ɔ̱p bi kɛn a la̱t mi wäni kä Central Republic Africa kiɛ Central African Republic. Ɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ bɛ jiɛn rɛy wec kä Uganda bɛ wen thɔŋ mi. Ɛnɔ. Ci kuäär Uganda jɛ kulɛ lar nɛnɛ. Ɛ jɛn i̱ bɛ kumɛ duŋ South Sudan, ɛ bɛ jɛ gua̱n kɔɔrɛ. Alo bɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p ba nyɔk ɛ lɛni kä South Sudan mi bi wä kä Central African Republic rɛy wecɛ mi. Ɛn ɛmɛ mi kuɔ jɛ la lat kɛ jɛ, cɛ lat ni ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ni ɣöö kɛn wi̱i̱ diaal ti bikɛ tekɛ connection bikɛ rɔ liŋ. Bi South Sudan puɔ̱nydɛ la kuäär ni Salva Kiir Mayardit bɛ car bɛ jɛ lat mi jiɛn rɛy wec kä Yei, ŋäc yɛn Yei, mi bɛ jɛ wä tuɔm kä highway. Highway mɔ jiɛndɛ bɛ wäni kä Central African Republic, ɛ Museveni go̱o̱rɛ jɛ ni ɣöö bä nɛy da̱ŋ rɛw ti bä kɛ gua̱n kɔɔrɛ. Kuäär wec Congo, la DR Congo, kɛnɛ wec South Sudan, bɛ kɛ gua̱n kɔ bi kɛn carɛ mɔ, bi kɛn jakä ɣöö ba jɛ la̱t, cɛ ruacɛ mɔ cɛ jɛ kuɛn. Ɛ jɛn kɛn wi̱i̱ ti diaal ti thiek ti, bikɛ yi̱k tekɛ liŋ kamnikiɛn. Ɛnɔ, kä duɔ̱ɔ̱p ba la̱t ba duɔ̱ɔ̱p thɔr biɛl, ɛnɔ. Ɛn project ɛmɛ, ɛ jɛn ɛ project mi ci kɛn ɛ tuɔk ɛn tämɛ, duŋni ɣöö kɛn South Sudan kɛn ni wä. Go̱rkɛ jɛn ɛ ba car nyɔk kɛn kä puɔ̱nydɛ Yei, ba jɛ naŋ kä highway, bɛ wäni kä Central African Republic, kɛ ruacdan ca lat ɛ Museveni. Ŋäc kɔn ɛ gua̱n ɣöö Museveni, kuäär mi kɛn kua̱r diaal ti tekɛ pinydɛ, you know. Kɛn bikɛ ruac kɛ kumɛ South Sudan. Ɛn puɔ̱ny ɛn kumɛ South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cäŋ ni car in kɔn lat kɛ tin wä wi̱i̱n kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ car in a liŋ ɛn wä lat kɛ mi jɛn kä South Sudan wëë kä Ethiopia kɛn ɛn ɛ thuɔ̱k. Kä tekɛ kɛ mat ni lo̱ dee wä kɛ kui̱c ɛmi dee car derɛ wä ni kä Ethiopia, kɛ Gambela, dee wä kä Addis Ababa, dee jɛ wä rɛɛ dee wä ni kä Djibouti. Ko duɔ̱ɔ̱p dan go̱rkɛ jɛn ɣöö ba car bakɛ la̱t kɛ jɛ ɛ benefit dan go̱rkɛ. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi jekɛ ba car mɔ ba jɛ yi̱k la̱t kɛ ɣöö ba country ni ti kiɛ wi̱i̱ ti ti bikɛ yi̱k tekɛ connection dup, ti bi na jal kɛ kɛ ce̱tkɛ jɛn car ca ku la̱t gua̱a̱th mɛn ɣöö ba jɛ la̱t. Nɛy ti ci kɛn agreement yɛn ci kɛn tha̱a̱ny ɛn ɣöö Central African Republic kɛnɛ Uganda bi kɛn ci kɛn agreement tha̱a̱ny ɛn ɣöö bi kɛn car bi kɛn la̱t. Ci Yoweri Kaguta Museveni, kiɛ kuäär Uganda cɛ i̱ ku lar ni ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi South Sudan bɛ te thi̱n, Salva Kiir Mayardit bɛ car mɔ bɛ jɛ tuɔk ɛ jɛn, bi kuäär ɛn dan ɛn kɛp Congo bɛ car bɛ nyɔk ɛ mi tuɔk ɛ jɛ, kä bɛ kɛn ɣöö tuɔm ni wecɛ dan wä, ni kä car dan jɛn mɛn wä ni kä Central African Republic. Ca ruacɛ mɔ ca jɛ kuɛn kɛn ɛ tɔni, you know. Ca ruacɛ mɔ ca jɛ kuɛn ni ɣöö ba car ba jɛ la̱t kä. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p gua̱a̱th mɛn cual kɛ Juba Lainya Yei Morobo, Morobo Kaya Highway. Nɔ mi nyuakɛ ciötdɛ ni ɣöö Aggrey Jaden Road. Ɛnɔ, ala jɛn, dee South Sudan kɛnɛ Uganda kɛ DRC dee kɛ connect, alo dee wi̱i̱ diaal dee na, dee kɛ rut yɛn liŋ kiɛ dee kɛn jal. A kua pɛlɛ jɛ ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Uganda ti kɛn kɛ car wun kɛ South Sudan. Kä South Sudan bä, kɛnɛ Congo, ti kɛn bäni kɛ car. Duŋni ɣöö car kiɛn ca wä ku jɛn ɣöö go̱o̱r kɛ car kɛl mi di̱i̱t mi bi kɛn diaal, bi kɛn ɛmɛ thi̱n jɛn kualɛ cɔl highway kiɛ ca jɛ la̱t. Ci kɛn wec dɔ̱diɛn ci kɛn ɛ nyɔk mi gɔ̱n kɛn ɛn tämɛ, ala Central African Republic. Ŋotdɛ, ku kɛn warɛga mɔ ku kɛn la pay gɔ̱r ɛn tämɛ mi ruac kɔnɛ kɛ ɣöö car mɔ ba jɛ la̱th lät. Nɛmɛ mi go̱o̱r ɛn ɣöö dee yɛn a liŋ kɛ kui̱ development kä mɛn da̱a̱n a la̱t kɛ, you know. Mɛn ca lat gua̱a̱th mɛ, waŋ kam mi.